Però guarda, cioè, qualcosa si dovrebbe vedere, perché, ah, cazzo, aspetta che posso fare lo zoom allora. Ok. Vedi? Sì, sì, posso fare lo zoom e vedere. Troppo. Ciao, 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 ciao. Si vede? No, non sta guardando. Ah. Silvia sta vedendo. Sta vedendo la Silvia? Ok, a posto. No, io non sto scrivendo niente, stavo leggendo. Era fallo su Pino. Prendete la palla! Era fallo. Scusa, sa. Xe altro che fallo quelo là. Era tre tiri liberi. Oh, sono in bonus. Ah, ma non si... Eh no. Sono in bonus adesso. Pronto? Va bene, sono qua vicino alla telecamera, per forza. Sotto i 20 minuti. Quarto velocissimo questo. Sì. A 20 minuti fa 4 secondi. Compreso il tempo che perde all'inizio prima di andare al fischio. Come che non sei riuscito? No, no, beh, a sto punto l'ho trasmesso lì, però potrei far qua e mettere. 25. E così ho inviato il messaggio. Adesso tutti che sono, vedi, dice quante persone si sono collegate. Ovviamente il frame rate e la banda. Basi, ah, eco. Dai, dai, buono. Bravi, bravi. Dai. mese dentro tute, sì. Lo so. Madona, ma te ga fato, no so, sei o sete. Sempre lo steso? Eh? Lo steso? No, no go visto, sinceramente, se xe sempre lo steso. Però, quela xe la diferensa, cioè, lori le ga mese dentro quasi tute, xe stati bravisimi a tirar. Bravi, noi gavemo sbalià, gavemo meso dentro una, no, due forse. Uguale a noi. Cioè, fa la diferensa. 6, 7 su 20 punti, 120 punti. Non mi ricordo. Lori ga giocà con Cividale, no? Sì. 10 punti, veramente. roba è? Ma che roba è? Che roba è? Dai. Guarda la partita, guarda. Cosa? Fato male, saltando giù. Fischia! Bravo! Te l'ho anche detto, cazzo, lancia subito. No, 8 secondi. 14. È giusto, è giusto, ho visto io, è giusto. 2 secondi sono passati, era quello di qua. state qua. Tecnico. Tecnico. Si è lamentato con l'arbitro. Sì, sì. Cosa è successo? Cosa è successo? Non ho capito. Era caduto. Spalla. Sì. Ma io non so, avrà sbagliato 3, 4 tiri. Erano 80% da tre. Una roba così. Cioè, oppure andare a vedere le offerte, quanti tiri hanno messo. Bravissimi. Tirano da 3, da 2. Che dopo noi lasciamo troppo libero, una squadra che tira così, sta sotto. Eh sì, no, ma tirano bene, sono bravissimi. un canestro, se no pare, fa un tiro. Prego. Mi hai aperto uno scenario che non avevo ancora individuato. Mi fa piacere.